Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Apa dâremma, Yu? Hajar, Bos, King, hajar, Bos. Loh. Ta' jhâ' ka, aku tidak yang ghi' ongghâ ka Doni, yâ. Mungkin calon Hasim. Allah. Tentang na'-kana' namanya. Engko' dulu sampèn kaki kurnya. Haji Dul Hadi polè. Iyâ. Iyâ. Billahi, mara. Iyâ. Ma, aja, Ma. Iyâ, mon pahabuk ada ghântèna bân 10 kali lipat engko'. Ayo. Iyâ. Mara. Ada, iyâ. Bo, mon ta' anyama 10 kali lipat. Iyâ. Iyâ, palèng nyogok bân. Mara, ma' nyogok aja, Pak. Iyâ, ngapa engko'? Palèng pon nyamè gitu, Pak. Kadang orèng mandhi gitu. Ki orèng bengkang sebenarnya kayak bengkang. Kalau kali ngeran. Mun pecah orang nak ya. Ah, iyâ. Ki orèng bengkang loh sih, loh. Ki tahu orang ini akan naik. Mungkin nang komen dia, ngomong kok selesai. Pangonong anu, potong. Sembilan. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi contact person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. 100 makala orèng, Bu. Aro, apotek, oh, cowok. Apa nyama, Do? Niaga, bârâ'ân. Niaga. Bârâ'ân. Apotek, kan bâdâ apotek, apa nyamana, Do? Pertigaan, Do, kan ka bârâ', Do. Iyâ, bâdâ. Tèmor, kedai juga, kan, apa? Lokasi lorong aja. Di Sa M 500. Di mana? Di kota. Jantung. Hah? Tiga. Lantai jelas sih. Ayo. Di mana, Pak? Di kota ini aja, karena Purba. Purba, ah, Purba. Bisa. Saya jual ini. Udah jualin nak siapa ya? Rumah sakit ta' kurang ajar. Adâ', entar ka Mekah. Sakit purba dâlâ bennal. Cang maso' rumah sakit, ta' bang, palang, Sim. Bunyi. Hah? Hah? Iya. Dari itu, dari kono. Hah? Oh, kita ngalih aja, ya. Bânnè selebritis nyasar. Apalagi king. Haram lir-ghilir ta' kana'. Lebur soalnya. Lè, saparapat, orèng sè neppè ghellâ'. Oh, ada lagi sepedaan main burung. Aku sepedaan. Lagi aku sepedaan buru, Cok. Oke, kabeh pira, Rik? Sabar sepedaan, nah. Arapa to, Rik, Ji?